I jestem na Łotwie. Dobra, to oficjalnie budzi mój niepokój. No fajny widoczek, stąd fajny. Jest jezioro, rzeka i morze naraz. Bardzo twarda kanapa. No i jesteśmy w Rydze. Polski akcent wszędzie chyba się znajdzie. Plusy i minusy jazdy motorem, które odkrywam teraz. Prawie 800 km i jestem. Łotwa. Jeszcze jestem na granicy, nie wjechałem za ten słupek, ale za moment przekroczę go. Może na pieszo to zrobię. I jestem na Łotwie, a tu jest Litwa. Także motorek dał radę. Nie wiem już ile godzin łącznie. Wczoraj było 13 godzin, dzisiaj już też sporo. Potem podliczę wszystko, ale jesteśmy na Łotwie, jedziemy do Rygi. No, przede mną kolejny ciekawy budynek w tym mieście, to Akademia Petrina z 1775 roku. Z drugiej strony mostu znalazłem fajne miejsce w Jełgawie, jest jakieś nabrzeże, można sobie popływać. Zobaczcie jaki fajny wodospad, idę go zobaczyć. Tam jest widać fajne miejsce, taki napis do zdjęć Jelgawa, więc pewnie musi być ładne, przeważnie takie napisy są w ładnym miejscu. No i dotarłem w to miejsce, naprawdę tu jest fajnie. Przyznam się, że tu zignorowałem znak, ale tak naprawdę jak patrzę, to była jedyna droga, tu nie ma innej, więc nie wiem jak tu inaczej wjechać. Masa takich fajnych rzeźb. Tutaj nawet do siedzenia jest taka ławeczka w kształcie jakiegoś starego roweru. No dobra, to oficjalnie budzi mój niepokój. Słuchajcie, cały park tego jest, tych rzeźb. Tylko nie mówcie nikomu. O i kolejna rzecz, której u nas nie widziałem. Party boat. Łódka, na której się pływa, a w środku jest grill i się je. Ja myślę, że to by się przyjęło. I zobaczcie, pomysł na biznes jest. Także nie dziękujcie, tylko róbcie biznes. Ja mam wejście gratis. Tutaj coś na kształt amfiteatru. No i udało mi się. Jestem przy napisie Jelgawa. No fajny widoczek, stąd fajny. We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Dojechałem do miasta Jurmała, zobaczcie. To jest coś takiego z wyglądu jak Sopot, taka główna droga, a na mapie trochę jak Hel wygląda. Tylko że nie jest tak otwarty jak Hel.
No i tutaj taka właśnie rzeczka płynie w koło. O, widać, w koło płynie rzeczka. Morze Bałtyckie, jeszcze jakiś zalew, więc 3 rzeczy naraz, zobaczcie. Jest jezioro, rzeka i morze naraz. Dość ciekawe miejsce. Najgorsze, że nie miałem gdzie stanąć i pozwoliłem sobie w takiej zatoczce dla taksówek na murku. I wjeżdżając na ten murek, nie obliczyłem, że jest taki wysoki i muszę szybciej wjechać. I dotknąłem rury wydechowej, więc chyba będę miał poparzenie. No ale jakieś straty muszą być. Tutaj pociągi jeżdżą i po takiej kładce się przechodzi na drugą stronę. No i tutaj macie tą rzeczkę, którą wam pokazywałem, ten zakręt tej rzeki. Ojejku, zaraz nie wyrobię, muszę iść do toalety. O, otwarte. No, jak to dworcowe toalety, pomalowane. Także to już drugie miasto, przepraszam, tak, drugie miasto, jakie na Łotwie odwiedziłem. Miasta są ładne, zadbane, w ogóle co innego niż myślałem. Gdzieś tam mi w głowie siedziało, jak byłem małym dzieckiem i w wiadomościach gdzieś słyszałem kupę lat temu, naprawdę małym dzieckiem byłem, że Litwa, Łotwa, Estonia to są kraje trzeciego świata. Nic tu takiego nie widzę. Owszem, są stare domy, mniej zadbane, są takie drewniane, rozsypujące się. Wiele jest też domów takich, których nie zburzono, tylko zostały, a powinni zburzyć. Nie usunięto ich, ale to może też wynika dlatego, że nie są tak blisko Europy jak my i my staramy się dążyć do tej Europy. Chcemy wyglądać jak ta Europa, o, jest zawalone, to burzymy i tak dalej. A to ma swój urok. Dlaczego tego nie zostawić? Można sobie popatrzeć, chociaż pełno takich drewnianych, więc domków starych jest. A drugie, myślę, że też właśnie nie gonią za tą kulturą europejską aż tak jak my, więc im to nie przeszkadza. Dużo widziałem rodzin, które mieszkają, widziałem takie budynki, które myślałem, że są opuszczone, a tam pieski biegają, widać, że ktoś mieszka, więc a generalnie takie enklawy są w polu, że w koło albo w kwadracie są drzewa obsadzone i tam w środku jest domek. To bardzo fajnie wygląda. No dobra, ale jesteśmy już w cywilizacji, w sopocko-helskim miejscu i tam widzę jest deptak naprzeciwko mnie, więc jeszcze tylko jego zobaczę i będę chciał jechać dalej. Zobaczcie przed nami, jakie ładne, równo przycięte drzewa są. I tutaj właśnie widziałem taki deptaczek, więc zaraz obczaimy, czy warty jest zobaczenia. No, zobaczcie, jaka ciekawa fontanna, ludzie sobie przy niej zdjęcia robią. Fajnie to wygląda, jak ćwierć UFO, z którego woda wpada od razu pod ziemię. No, także widzicie, bulwar taki jak nad morzem wszędzie i u nas. Ładnie zadbane są, nawet Indianie, którzy grają. Więc wszystko jest podobne. Taki powiedziałbym Sopot, trochę Monciak przed nami. Widzę, że to się ciągnie daleko, więc też nie będę daleko szedł, bo zaraz pół godziny stąd jest Ryga, a mi właśnie zależy, żeby do Rygi trafić, bo to jest stolica Łotwy. Zobaczcie, że ten budek, Boże. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Brzęczyszczykiewicz. Zobaczcie, że ten budynek tutaj ma oznaczenie zabytku. A, jeszcze jednego wam nie powiedziałem. Słuchajcie, mówiłem już, że bardzo twarda kanapa. Przynajmniej jak się jedzie już prawie 1000 km zaraz. A miałem taką dmuchaną poduchę. Napompowałem już ją tylko 2 pufnięciami. Kładę sobie tutaj, siadam sobie na nią. O! I nie uwierzycie, jakie to jest wygodne. Już mam problem bolącej kanapy z głowy. Trochę jeszcze został kręgosłup od tego siedzenia, ale czasem trzeba się zatrzymać i rozchodzić i tyle. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, teraz taki mały tutorial. Stajecie sobie w sklepie, na Łotwie na przykład. Nic w ząb nie rozumiecie, o co im chodzi.
Wystarczy, że sobie włączycie aparat w telefonie. U góry tutaj jest obiektyw Google'a i na dole przełączamy na tłumacz. Automatycznie tutaj wykrywa język u góry, chyba że chcecie ręcznie wybrać. No i teraz już nic prostszego. Zobaczcie, najeżdżacie sobie na coś i zmienia się. Widzicie to? Ciach. Wszystko możecie sobie przetłumaczyć. Nawet taki długi tekst przetłumaczyło, zobaczcie. To jest naprawdę przydatna funkcja. Także co ja będę mówił? Korzystajcie. No i jesteśmy w Rydze. Dojechaliśmy. Chociaż jest już wieczór, miałem nadzieję, że szybciej dojdziemy. To jeszcze coś tam widać. Zwiedzamy. Nie ukrywam, że chciałem Rygę zrobić jeszcze za dnia, ale widzę, że jest ładne miasto i bardzo duże, więc raczej nie dam rady do wieczora, żeby już jechać dalej pod Finlandię. Jeżeli Ryga będzie na tyle ładna, że będę chciał ją zobaczyć w dzień, to gdzieś tu w pobliżu zostanę. Ale przeważnie takie ładne miasta, takie ładne starówki bardzo ładnie nocą wyglądają. Więc może pozwiedzam nocą, a później pojadę dalej. Zobaczymy. Słuchajcie, tak nie wiem co jest co, więc po prostu będę pokazywał kadry i sobie obejrzycie sami co tu jest. Chodzę na jakiś wielki plac, gdzie widzę pełno barów, światełek. Muzyka gra, więc to jest chyba jakieś centrum tej staróweczki. Ale masa fajnych budynków. Bardzo fajnie tu jest. Wow, jak ładnie świecą te witraże. Nie wiem, czy to widać na filmie. Może postaram się bliżej podejść. Wiecie co, nie wiem czemu, ale to miasto bardzo mi przypomina Sztokholm. W samym środku Rygi, na środku starówki sklep. I co jest na półce, jedna rzecz mnie zaciekawiła. Susa Supa Knorr Sierra. Proszę bardzo, knor, serowa z grzankami, gorący kubek. Polski akcent wszędzie chyba się znajdzie. Dobra, teraz pytanie konkursowe. Poszedłem gdzieś tam i tam. Pytanie brzmi, gdzie jest motor? Zawsze miałem dobry zmysł orientacji, więc moja orientacja mówi mi, że mam iść tam. Zobaczymy. No dobra, słuchajcie, nie byłbym Polakiem, jakbym trochę nie pomarudził. Jest godzina 21, czyli tutaj już 22. Robię się zmęczony. Najchętniej to bym się położył już do gotowego łóżka, ale trzeba jeszcze gdzieś jechać, trzeba znaleźć miejsce, trzeba rozbić namiot. Plusy i minusy jazdy motorem, które odkrywam teraz. Plusy są takie, że jest naprawdę wolność, niezależność. Można wjechać tam, gdzie autem się nie wiedzie, można stanąć prawie wszędzie. Natomiast minus, no minus taki właśnie, że jednak jest mniej bezpiecznie, trzeba znaleźć bezpieczne miejsce na namiot, no i trzeba go rozstawić, położyć, więc już jest więcej roboty.
a czasami się po prostu nie chce. Trzeba ten cały bałagan rozwinąć, złożyć, a w przyczepce to tylko się otwiera drzwi, jak się jest zmęczonym, kładzie się i tyle. A tutaj mamy kościół Najświętszej Marii Panny. Tak właściwie to żartuję, nie wiem jak się nazywa, ale co drugi tak się nazywa, więc jest duża szansa, że trafiłem. Natomiast te lampy są fajne, duże takie, robią wrażenie. No piękna jest Ryga, piękna naprawdę. Może, ale jest zmęczony, już zaczyna mi odbijać. No, coś chciałem powiedzieć. Także wiecie co. Nie no, za każdym razem jak już myślę, że większość uliczek zwiedziłem, to odkrywam jakąś nową, którą muszę wejść i już zrobiła się z moich ruchów taka sieć jakby ktoś rozkładał linę, że bardzo jestem ciekaw, czy trafię ja do swojego motorku. Jeszcze nigdy mnie orientacja nie zawiodła, zobaczymy. Narzeczony kościółek jest z 1225 roku. Stary.